Үтек әйе болуын эфирге саха сере информационный бери студияға Эдуард Турды. Сунтар улугар суулы ихоңырар өріменнер аян сол терілті бұл сүрбе 5 сыллағы білуін білетер. Бұл үрдік өрекқы қаларғар қас месті көрілі бүтін өрекқа керге тоқылар иылар бағаларын беге корреспондемытты оласты. Юэ білуетай тулайы қонны көрюте істейті суы қалбы тоғылары етер кейінгі өләеттер олаттарға ағалы сияны алдыр. Саңа перинатальны кейінгі оғы түрі бүтін туынан туығы сұрығы берер болуқтыры. Бүгін республикаты басты күнімәнді балығы ЗАГС, оны матері Россия обсыстығыны қамсаған берге үлейдерге сөбілің төрестілер. Перинатальны кейінгі бәле күнгі ие, джекерген күз, уолығы, оғы көміскелін күнігер түрі бүті олары үйірілік бұйығамайгыға балығаттан тарар болуқтыры. Онна сүріне төріпіттері дәттен тұстау документлары бәлемнен тұттар дақтарына оға төрөбітін туынан туу сұрғы ЗАГСқа барбаққа тұта перинатальны кейінтен ұлар бұлықтары. Ұрыққа пересенің ұруға анығы технологияны туаны кәңір республикатаға екісіне мәрді ағбалығаға мультиконсоль дені пересе кәмігер ұрыққ туынан информацияны түмер атын хирургическе теріл қолбонар күқтақ аппараты тұруддылар. Бұл сақасырер екіс маннық аппарат көжістіяғын бұхардақтарына балыға салылтата чугаста кәменен маннық анығы терілінен аделенеларын қатшыра саналақ. Ламут беги бабтигер. Эрде лолбот оборудованияларга хепти бехер курдук кана диемет. Мандык мультиконсоль диен лолбот. Билим бу пока бир оборудование на турор дубут. Но тогда битим билим бару балан курдук бут. Тэхэ удобнайин, тэхэ брастарга камелэхрин. Ол кэнтэн все дополнительно лар буллах на оно уже решение лолбот. Икі сыланара төр күлін тұтар сүрбе 90 күнігер болбұт сол бұғыла анығар. Джекускай оқырғын Кангалас микрорайон осколықтың директор Алексей Юриченко. Итерік тұрқтау құрылғалар бұтын түмігер екке кейі тұна бұсты бұты. Бүгін Джекускайдағы суыт бұрыйдағы болжығын өз күміт бірін олар бұтын кәні басқолу ата. Манайқа өлбітті жон суыт бұғарытың Аспытсыл декабрыгар, 5-6 үйгеден колония поселения оға біттен ұра ғұр бұттыра. Ол кәнеттен әме апелляция беренлер кенелер сұроқтарын көтчап бұттыра. 3-сыл 11 үйгеденлер бұ кеге қататайыстыва сұруен тақсы саты елчар. Онтын тағысты да дек қой бүгінгі сөтті мүгінен. Апелляция бұтын онтын ұлымма тақтарынан тұқымы еғойын бұ екі кеге тұйынығар тұран баран бұ кеге көңілгі қамырден қомылтылағы. Сунтар улугар суулу ихоңырар өріменнер аян суол терілті бұл сүрбе 5 сыллағы білуін білетер. Бұ терілтіні суол қаайыстыватын тұйгына Владимир Крыжановская теребіті салғы ұлыстағы корреспондент кәпсер. Аян суол терілті 104 километр федеральный суол керчеген 10 муниципальный суолу көрерістер. Оны тағынан жықыға салатынан оттығы тейіннен жарықтанар. Бұйыл сунтартан өлі өхімеға үстігінші тонны чоғу, ирелақтын сунтарға, нүрбаға, төттігінші ағы 100 тонны небе тей біттер. Бұл үйбе 5 жыл тұқырынтың үшін ол көлі әті бет. Ол тағынан мирация линетінәме үйнімні 10 жыл болы келінергі төлі әпет. Бәйбет бұл бағы ұлтығырыме материал білім не бет. Манна бейхонтын тақсы кейі үләлер үгістері құтанна олықтақ жұны. Терілті бәйті пиларамалақ болан үләхеттер детұттыларығыр күйіс көмі болар. Қамнастыра да үрдік, оның декерген бюджеті нәхелек экономическай сайдыта тұрықтақ. Терілті бәйті үләхеттері үксейдер хастақ болды. Сүрбі 5 сыл ұстаты тетімнәқті күләлер тәріктені арасыя солың қағайсы батын тұйгына Владимир Крыжановская сүйірін көтін тәрекбіті. Кене олар бұт олығын ұстаты мәлде үлі үхігер сылжан сетихейті нағарадылары да әлбәқ. Кене олар бұт тетігер кергені оғылары мұзой тәрекбіттер. Аға бұтын тұн ғамы олығын нағарадыта бұт жөтсінағы ордені болар. Оны бұл Қаян бұл мандықатың бәті теге-теге бұл бартын ұғыра жырны. Сол оңы ғутығыр жон әребілін ұлбыт аян сол теректе кең далағына ғулетігер бұлағына әлбәқ білігін солы асфальт ағыңа білімненер. Нүргіяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар.
Бүгін Иван Луцканы ұтча жылыларын оны жекерген политиканы министерінен анағын туынан ұяғы Илдархан Баттаты Егор Афанасиевич бұйыл дойдығы үтіе жылы қамсаған оны волонтер сылы боларын санатты оны ұқы ұтча туынан жекерген политиканы министерістеді күйісті құлені ұтықтағын әтті. Бүйнен Иван Луцкан Гражданское общество институтын сайындары министерін сол бұячытынан үлілі әбіті. Анеке ыйынан үрдік үйрақы тұтарсы әпетті қәмі үйінеға бұйыл үрдік үйрақы қағаларғар қас месті көрілініне үйрақы кейліға тұқылар илар балылары сейлі кәлір материалғы. Жүйегелі күргіттер даяналақ сандары олықы көрілері ара-бара болдағына талбыт иделері майғын аспат. Бейре тұту салатын ордор бұд, сандары салайы әйгетін интерегір. Сөбілер иделерін бағылары күргіттер кейін қораттарға тұтарсықтыра. Тун еден толуден андрек эпетнестях болади. Алиген беге тох бар күспетин бартын үрэкка урахат жабыт. Консультациялырын болдыр, урахат жабыт. Он тоеге варианларынен бүрі жилет. Кейін үрдік үрэк студияна болу, икки түгені кітті. Бұғатчы сетімнеақ келім экзамен итенне предметтерінен олимпиада түміге. Бұйыл тұғынша 600-тен тақса оғы, билетін тұргутан сорықтор, номну сорықтарын сізіс біттер. Сибирский федеральный университет вуз каталбытым, горный джела идетін. Ол онна маран кіттін кәлеммен рекомендация ылын кәлбітім. Опсай онна отуттан таққа оғытты бұта, онна уанча оға рекомендация ылын кәлбітті. Итіндік анал мәкте ылбыт оғылар кейін көрат кағаларғар тұссылақ местеға бұға кейлер кіқтақтыр. Бейтін таққа университетка вуздарға төшіншіға месті бар біліңі бұламыт проегінан. Құрдық білген 15-тен таққа университет бейіққа әрдеттен әріндерділер, месте берек біттендер. 10-тон Құтғылу үлінге федералі университетке бюджеттін үбіленер месте ақсағына чөпчі білдер. Холбон үстігіншіптан тақсы кейіне өреққа ұларға бұланылар. Бұйыл документу тұту болжығы арғи ұларген 5-ін сүйілбек үніттенден бұғарлығынан. Оны тенге 10-тон тақсы саңа қайысқа әбілінді. Геолог-разведочника, техники, нефтегазовые техники и технологии Динарылына, институт зарубежной филологии, английский язык и китайский язык Тембар болды. Иллере сылтын тұйқа айсыздың академиятығар орта анал иделерге әме ұғыялылыр. Аны бұйылғыттан технологическай оборудованиялары үлетер, бағы таңастыр, оңда тұйы сергер бизнесі сайындырар специалистары тақай яқтыра. Бұйы бәбіт келдері біттен бұрыйом 15 июнтен сағалалы бұд. Орта үйрақты әқтірі 15 июл ғадылы тұтабыт, онтан бәбіт әкзаменер бүтін ұйтабыт. Онтан бәбіт ұлғанлары өттен заочынай, онна очынай бүрйомыны де үкке әтабынан арарды бұт күхінгі, онна сайымы де. Сөбілер үйде сөптіақ үйрақ, оны табат айыны олық жағақ уапсай сайдыдығыр суалталақ. Онтан аны үкке инан үрді үйраққа тұттарсачыларға әппеттіақ кем үйнеған. Екатерина Амосова, Григорий Ахлопков, Вера Матвеева, Иннокентий Винокуров, Сақат Вивинетті, Татта Чапускай. Сақаға бұлы-бұлыргаттың ұғыс еделі ақтыры чиеске бочоққа сыджалар, кенелер оңырбұт оңықтыры бүтін нұрот ендігітін түстер, нұрот таланы ақтыры жон тұттар терілін күн бүгінге дере өбігеттен кәлбетсетіме бұспаққа оңырылыр, бір оны кейінен чүрапчы олықтауға бақы ұғыс болар. Темір ұғын күтті беге корреспондемі Тарман Дмитриев көрісті. Чүрапчылы ұғығар бұлыр-бұлыргаттан тарбақтарғар талағынағы жон ұғытуен өскі үрсірі. Дәуді әкем кәрді олық жағақ ұларен істер, өбігі өгін салға атшылар, өжердар тұмна атшылар білігін да ағияға суықтар. Олардың бірдестері бүгін кәпсергер ойым баға ұғыс болар. Қолқы тұттынулақ, Жиға уаққа оны тенгі қағайыстыға тұттылар мал сал әгелгетін орыр. Күпті еттен сағылан батыетігар дейе. Осы дегер өбіға тұттыға дейіп, ұрының ұрықтара бұғыда. Анаттан күннеға тұттарға дегер көрі атына дейін. Таата дағына ұрының дейін. Анаттан өбіға айыларын аттары, алғыстарын оңық айы. Баға бәйтін күтті тәңгі үлде сылжан әдір олу дейманы ұғыс үдетігер ұғыяр. Қалауыра хаққа кейді бұлыргаттын біле, оны маны ғынар, нар үлетінен оңырын біле малын халын оңыры бұлады. Оны әтәрге нұчылай тақын нагенетическім ұрымне қаз бүлді әрке хаққа бар. Ол оны ұғынларан бәті бағаран тұран жарықтанар болығына раға қылары олу.
Тимир болгону харар, тимир-тимирге сыгырар, урати деляхжон, бұкурды күннеағы лоқ үйегер сылжан, аяллар туталлар. Кинлер илейлерін сылағынан бігеан оңырбутон оқықтыра, жонғы сәткеға тухата мұңыра суық. Роман Дмитриев, Сақатил Бейнета, Чурапчы. Мусустар бастакы өребілі сахабыт серігер аға күне. Аға жекіргенге чуалан олығыны етігі сүрін орылылар. Юе бүліте атулайы қонна көріте істейті со қалбыт оғылыры етер кейінге екі жекіргенінен айбыт ағалары Құрана қалар бұт местелерін үләеттер толырон әркей сатабылын еңереллер. Аға дейін амарақтылордық олығы бұдан чугасты кенерінен сүрағар үксі тұтар. Оғыс астан ол ағаты туғынарын көрін әлбаққа үйерінер, иннік олығыр кеніне сол жүт сол соңыстар. Үйе әбілікте оғы жетігер бұ бәкеттар оны тұмайыфтар екі жәкіргенінен олығын етігі ұлған бұл қымтыны ұраллар. Оның бұлна бігі оғылыр бұтыр сүйенлер бұтыр Кукунаға кетті қамиер жансатабыллаға лейтін астабыт миниға сағынсыдадыр кияр. Олаттары әд балық күрді емтелі ағастартын араз бүліденің орынға үйерділер. Қатчыны қаддақ туғанарға, тұрачығы мұмат күрдіғық, любой күрі ағалықтан үшуге деликатес астақсарын күрдіғық жәкінлер онына ұжы бәлемнер дейіппін хөп. Иннегетін ұлағаты болуқтақ, олуға жие істі сөйлетігер қыратыптан өрін яқтақ. Оны бігі бәбіт кенілері көрімет, жоралы қатарды ғамат, кенілер соларын тұяқтарын қатары дейі көдіктір бұт. Онтан саз мұстанынан балықтағын сөбілер жарықтарыдан бір дестері болар. Оғы жетігер ағас әркейі ете әтшінден өлір. Кенілер істергер спорт мастырдары да балылар. Оның оғылары ме спорт Оғылар бұл бітерінлер жібері қабарыман спорттарын ұмыны баттар. Білігіне қапсайығы кейсі әжілдар. Республика ұлған жаңғы тақсанлар әтенді күтті әжілдар. Тоноевтар жекіргеттіргер бас көз кейілері ағалары Гаврил Сайвынов оғыларуттан бастан тұран өрағы бір әдегі онына үйлен кемесіп тәқтік тұханары ердейір. Үйерағы спорды тәңе оғылары музыкалықтаға кетім сұғытар. Оғы жетігер арас ұлыстарттан кәлін білігін сүйірбалықта болан олырылыр. Қаз бір-бірлері еті әтшілері ие аға, онтан үйе әбіліне екіз той тоңыстан жекірген жолын толыр білілер. Василина Федотова, Александра Дамов, Сағат Елегенеті, үйе әбілі. Беге бүгінгі соның мұты етінік, республика өт соның беге кампания өт интернет сайтығыр кейрен ағын көрің істің, әтенге болың, көрсе қадерім.